Cintrell. No, ei ole midagi teha sellega, jah. No mul M4-ga tegelikult ka midagi väga. What the fuck? Panin kaks määgi kotti, tegin reloogi. Määgid on kotist kadunud. Liiga kiiresti tegi. Üks TMR-i mäeg on ka kotist kadunud. Mis asja või? Kus te võistakil see telgid? Plää, küll mul oli kaks TMR-i mäegi kotis. Jõhker fail, noh. Kuid kus siin on need üldse? Seal, kus see kuradi peavoon on reist rääkida. Oh, türa, keegi lasi. Okei, laseb. Okei, ma olen terve oma desktopi ainult filmin. Keegi lasi mind, jah. Maja juures on, pea maja juures. Ei, telkide taga olen. Ei, keegi seisab pea maja juures. Ei, kuskilt saab kuradi parni poolt tulistatakse. No, mõne zombi jookseb kesab poole. See sama vend, kes mind lasi, kus sa teab, et sa seal oled? Ma näen kivide vahel jookseb. Kuuskide juures sina jookseda. Ei tema. Okei. Kiiguta küll peal. Naise skinniga on. Mina olen mehe skinniga. Ja tema naisega, zombi jääb taga teda. Ma ei näe teda. Kas ta jookseb ikka seal kuuskides? Põllu peal. Põllu peal flängib või? Ei, zombi eest jookseb ära. Ma pääsesin ära. Flängib jah. Ma pääsesin ära. Big pass out. Saan surma ka. Tuleb lähemale sulle vist. Jah, naises skinniga. Ma proovin järgi tulla. Ma ei tea, kas ta ei näinud praegu. Ma olen auto taga, ei tea, ikka näeb nüüd. Näeb, zombi jääb taga teda. Ma olen pääs saudis, jooksis möödumust. Kui lähedalt? Mingi 50 meetri kausel, aga ma olen siin autovrakkide juures. Ma tuleb kõrvale, laseb maha. Perse, ma tegin reloogi, sada ruid. Ma ei tea, kas see Rivo räägib nüüd mingit tõsist juttu või ei räägi kuradi. Kus ta see... Sa olid majas, sul ei ole maja, Rivo, ja kuidas sa surma ei saanud? Ta ei olnud seal. Ei, ta ei olnud seal. Ma nägid chati lihtsalt ainult, see oli kirjutatud. No aga Kolja nägi ka chati või? Noh. Mina just lugesin sama vend kirjutus. Kolja scrolli... Ma ei hakka välja võtla. Kolja scrolli ülesse, kas see kirjutas kuradi seda või? Ma ei saa, ma nagu uuse sisse, mul Kolja ees. Kuidas see... Kuidas saab nüüd? Zombidega. Ma scrollin ise, ma loen uuesti. Vaatan, kuidas see scrollimine käis. Ei saa. Ennem pead vajutama seda sidegriifi nuppu, et tekst tuleks ette. Nii, ma näen seda platsi juba, Kolja. Nii, see PCZ Sofian kirjutas. I back with TMR lager, are you happy? Küsimärk. Okei. No, ma ei saa minu kõrst küsi. Ja mina ütlen tõesti. No aga kill message'it ei tulnud tegelikult. See oleks pidanud tulema vähemalt ükski, kui ta mõlemad ära lasi. Lääger kill meil tuli, ma nägin, et lääger sai surma. No me saime surma, aga kes lasi, kuidas lasi, millega lasi, et seda ei tulnud ju. Kas sina oled mehega? Ei ole ju. Olen. Puude sees olid praegu. See zombi jääb tagasi, kuidas nokku reis. Sinistid ükstega või? Kiirand rai. Jah, mul pohi, ma olen paati. Oli infildi. Kas see 15 round see ka? 66 aastas laaks ja mõtled võtta. Mis 66? Ta võtta ma keer ära, lähen minema. Kui sul Winchesteri kuradi relv on, siis on mõtled võtta. Tõusin ikka luuti on. Kaks meest jooksavad kuradi... ...reistraki juures, telkide juures. Meie Koljaga. See on luut minu võtta. Kus kohas? Oma kohal või? Jah, see kus oli. Jälle zombi! Täiesti putsile jõuab liidimine. Fuck off, kuradi zombi reis. Kõik mul ammatas. Oh, sa vana, kus siin paagivad zombid. Ma saa kätte keeri. Jah. Tõnd. No mine, ma sain ainult relva, mul ammat ei ole. Telgid vaatasid üle või? No siin ei ole midagi.
siin ei ole ka midagi. Ma olen käin sealt, vaatan, kus seal katusel on midagi. Ja siis lähme mööda rannikut, vaatame siit äkki saame selle heligressi. Kaekis meile heligressi, come on. No lastaks vees. Lastaks. Iga poolt lastaks. Kes see lased? Ma ei tea, iga poolt lastaks. Iga. See kuskil kuuskides see peitu on ka mul ammut. Tule siia, siin on shotgun. Mis me shotgun tegid, must alaket vaja? Kes see, kus see lasi? See poolt lasi ülevalt. Kuuskidest. Sealt vä? Jah, jah, mul on ammut vaja. Mul on üks ammu, üks ammu mul on nüüd. Ah, sul on üks tanagi veel. Tanagi, jah. Võtta siis minu relv parem. Pane siia pumba juurde maha. Oota, see on parem vähe. Oh, shit. Oled kindel, et sealt poolt tuli või? Ma meelitan paar raske, oota. Na, seal jookseb, näed, vaata seal. Kus kohas seal? Otsi seal. Mina olen makaroniga vend, jooksen ka siin põllu peal ringi. Ah, okei. Kes see lasi, oi plee. Mina ei ole teid tulistanud. Teh lasi. Ära mine tilkid juurde. Pohkul lähme mööda rannikud tagasi. No mina siit jäi. Jooks sina jooksid siin põllu peale. Kurat, ma leidsin mingi takso ju, mida okay. Ma kurat ei... Hüppasin. Jää. Ma lastakse. Lastakse mind, lastakse selja tagant. Mind selja tagant lastakse. Oh, kui tooks sind. Nüüd veres puu. On see tanaga vähe? Jah, on küll jah. G36. Toh jookseb seal, sina jooksed seal. Kus kohas see toh jookseb? See meie sinu vahel. Sa tohist eespool sitaks. Kus suunas see last tulid? Sinna tähend tuli. Toh mine meeldi tööl välja, vaata kas see. Tõrra, ma ei saa aru, kus see toh on, ma ei näe tohki. Põllu peal jookseb. Põllu peal suust, parem kõik. Jaa, nüüd näen. Vaata ringi ka toh, äkki sa leiad üles seda. Ta võis olla suurte kivide pealt ka. Ei, ta pidi mind taga. Ära mine väga kaugele. No, sa tuleb pigem lähemale. Tule tagasi, jookse meie juurde tagasi. Jookse meie rannikut. Mine sa kollaga jookse edasi, ma proovin siia jääda. Vaatame, kas õnnestub ta kuradi meelitada välja. Kuule, kas nende korstant otsas võib ka midagi olla? Aa. Spooni suhtes mõttes siis ei. Ma tohtu öelda. Ma olen peaaegu mere ääres, ma liigun tagasi. Sinu poole. Okei. Okay. Mingi häkker äkki sees. Ma ei tea. Ma ei näe mitte kedagi. No. Mingi häkker on. Ei tea nagu. No mitte kedagi ei ole ja keegi tulistus. No. Toh jooksid tagasi põllu peale siia. Kõik peaks jooksma? Ei ole, ma olen, tõusin üles tagasi. Tulin üles tagasi ranna äärt kohe olen selle metsaga. Üks võimalus on see, et on kuskis see puu taga. Lehtpuu, mis seal kuredi kuuskede ees on. Et sealt annaks see võibolla nurga tagant last. Või siis läks ta tagasi telkide juurde peale. Või tuli mind otsi. Ma olen selja kotti nimel jooksen praegu. Näed, mitte aga sulle tohku.
Ei, ta ei saanud pihta, aga ta päris korralik. Väga ligidal. Tule, kus zombid tõmblevad ikka. Taganen ka mere äärde ära. Ma olen ka reistrakkile. Saad ka reistrakkile? Jõudel. Lea küll, noh. Telkide juures on mingi vant vist. Mähen laiv. Telkide jookse mina juba. On telkide juures või? Kohe te see hüppe liigun edasi. Oota, saad telkide juures või? Ma ei ole päris telkide juures, aga ma olen siin üleval pool, jah. Läksid tagasi? Jaa, ma olen tagasi, ma üritan testpidi ringi teha. No, ma tulen ka tagasi, siis lääger on ka seal. Keegi kõnib linnas ringi mingi klitsitud asjaga. Ma näen ühte venda kuusa puu all roomamas. Mina olen see, kurat. Ah, sina oled, jah. Kuule, jah. Okei, ma ei saa mitra poole vaadata, räägi kitsen. Tuleb keegi. Sealt poolt, kus toh jooksis, ühesõnne vangla poolt tuleb ülevalt metsast alla. Mingi veinikene. Ettevaatust ma proovin teda ka flänkida. Mulle bändid siit enam. Mis võib ära veel? Siin on M16. Ma olen siin farmis juba liikult, siis mingi 100 hero point juures on. Laseb M4, see on see. Ma ei tea, kes see on. Miks sa susistad? Kuidas ta pihta ei saanud? Ta on killiga. Jaa, killiga on jah. Ma lasin teda ka, ta peaks korrat ka bleedima. Ma olen pääs saudis. Ta laseb jumala mööda. Laske teda, sest keegi ei saa kobra. Ma jooksen ligi teda. Ta on zombi agro. Ja kuidas ta pihta ei saa minu käest? Mis sellest teda? Hakkan laskma. Ma tean, mis ta pihta ei saanud. Mind lasti ka. See on mingi häkker. Ta lasi. Ma näen, jookseb. Ta jookseb minu peale praegu. Toh, lase teda maha rais, ta jookseb minu peale praegu. Siin lastakse veel. Ära lase tal minu peale tulla. Ütle, kui ta oli sinu juures. Sain maada. Teile ekstra bandagid on, jah. Üks on mul. No, ma piidin nagu siga praegu. Mul on HP otsas. Võida ta killis võit ära siis. Toh, viska pump maha, ma olen M4 sulle. Ma sain S50. 50 või mis iganes. Normaal. Putsi, mul ei ole enam M4 mäegi. Ma võin tuua selle. Kus sa lääger bleedid? Tulem ka sinu pool. Kus kohas? Mis platsi seal, et Jane'i pakkal on? Näen. Tahad kuradi tõmban sulle. Nüüd läheme küll mere äärde ära, nüüd on kõigil relvad käes. Nojah, aga moon on otsas. Mul on ka moon otsas. Aga mul on üks AK mäeg. Joo, mulle vedelda, mul on üks... Näete, mis minu karakter teeb või? Ei. Jookseb koha peal. Keerab ja jookseb. Ma ei saa midagi teha. Pressi sinna poole, kuhu ta keerab. No mul ei ole, ma ei tea mis... Okei. Tavai, laseme jalga, see läheb. Võta selle, võtsid moona. Oota, sa võta, ma panen enda... Ah, mul ei ole sellega, ma panen sulle asema. Mul on, jah, võta.
Tuleks seal M16 võtta siis jah? Ei ole moona M16 jah. Ta sai SA58 jah. Okei. Stanaga mäeg oli seal. Kus kohas oli Stanaga mäeg? Selles laibas, aga ma ei saa relva jälle kätte võtta. Vahetada. Mul ta näitab küll on ta käes, aga ma ei saa ta teha kasutada. Ma olen vaata ruttu telgi tõeval. Kui sul elu ei ole, mis sa ronid siin? Makaroniga mees tuleb lase maha või? Aga kurat, katate. Kurat või maha. Ei ole ju kuradi. Ma võtsin ära, ma panen sulle siit. Ära paneb korpse peale. Viska maha siia. Ma ei saa seda korpset kuradi kasutada. Aga Sniper 1 on. See oli mingi häkker raisk. Ma ei saa teha relva kasutada. Selja võtan siia kui ei taru. Laie eeles tulud ära hakka, aga tekki tõrst. Kuradi, laiba sees on, laiba sees. Tekki tõrst. Asi ära jah. Ei tähendab seal tekkidest eemal natuke, mis ta on kõrgeb olema. Näen, jookseb. Ürke laibas keest üles võtta, mina igas, tuli. Aga mul pole sellele kuul. Sain kätte. Aga mul on AP nii otsus. Räägi kuu poole, ta liivu. Ta oli seal telkide kõrval kuuskedes, aga ma ei saa aru praegu. Minu arust oli kuradi, see end oli küll kahtane killiga. Sain ühe paugu pihta kohe knockout ja kuradi full bleed. Aga see oli midagi SA ka. Kuradi noobid. Kivi juures paremalt poolt, kui me vaatame sinna poolt. Seal on üks kivi telkide juures, vaatab sealt välja ära, sealt kuuse seest välja tuleb. Ma näen jah teda, aga mul on see kuradi jukka värin. Võtan tule enda peale, ta hakkab kohe mind tulistama. Oota, ma viskan grena sinna. Mind laskunud. Jookseb paremal poole, metsa pool, siin pilka muuru pool. Kuu mingi selle taga. Ära, tee ääres, vaatab praegu mind. Ma ei enda ta praegu, läks kuuse taha, jookseb seal ja ta sihib. Mis kuradi, ma ei näe. Tee ääres. On üks kuusk, elektripost jääb enne seda. Keegi tuleb makaroniga ka. Keegi laseb mind makaroniga. Nüüd, kas see kuid sai sisse või saanud või? Sa seda makaroni venda ei näe tulemas kuskilt või? Toh, tee kaugemalt silmi mulle. Tee, aga ma võibolla vist näen. Jah, ta on... Kas AKM on parem kui M4? Ei. Või siis ka ei ole. Seda tee ääres seda venda ei näe enam või? Ei näe. Ma katsun jalgal. Kes see kuradi killiga on? Sina või? Mina olen. Aga kus sa killi said? Ne venna käest võtsin. Aga mis moodi sa käest ära said võtta? Siin ei saa riidid võtta niimoodi. Ma ei võtnud, tal oli keeri. Okei. Mis ta oli küll häkker või?
fuck it, ma ei viitsi, mul on veri nii otsakorral, ma olen vaatanud, kas ma lasin maha selle venna või lasnud. Üks mees jookseb seal üle tee teisele poole. Näen, jah. Mul jälle, ma ei saa aru, miks mul mängud kõik jooksevad kinni. Ma pean kogu aeg end taski. Häkker oled selle pärast. No, ma ei saa midagi teha. Lasin tehi maha just Firestationis istus teisel korrusel, lasin makroniga näkku. Mina tulistan. Keda sa tulistad? Ma sain liian kõige. Mul on kõrdi see teema, ma pean end taski minema kõrdi, siis ma kõrdi see kõdagi uuesti mängu uuesti käima. Tulen sinna kuradi täiselude praegu ja Lienfield ja Lutu. Reistraki juurde või? Miks sa sosistud? Sest et inimesed maha, ma ei saa arvata. Ah, õige. See vend logis kus juures, kes siin selle M4-ga oli. Seda ei ole, no. Ma siin mingit teist venda seal vist. Keegi on müüri ääres, keegi müüri ääres tuleb mööda müüri äärt pidi. Sulle vastu. Ma tean, jah. Sul tultakse vastu. Ja kus sa olete praegu? Tuleb otse mööda müüri äärt või? Ta läks kuuskede, tuleb hästi kaugelt. Mööda äärt pidi tuli, siis keeras nurga taha. Nüüd tuleb. Vaatab mind ja hakkab kohe laskma. Teelasi kaks tükki, ma hakkan läinud maa peal. Ta seisab, vaatab mind praegu. Ma ei näe teda, kus ta on? See jookse sealt nurga tagant välja kuuskede vahelt. Kuuleb küll. Kuulen lasku. Jookseb sulle vastu. Jah, mitte mõni, kus aru. Keegi sai surma, aga minust seal oli veel keegi ei olnud või? Ei. Ta surma ei ole veel saanud. Surma tealt ei ole tulnud. No ma tean, aga minust seal oli mitu meest ei olnud või? Ma nägin ainult ühte, kes tuli siia peale. Ta võitles kellegilegi just kui kellegiga. Ma olen uuesti reistrakil, kus te olete seal? Telki tivars ikka või? Reistrakis, no keegi, sina või? Mind lasti praegu. Ma lasin ühe lasu tegin, ma lasin maha selle vennana. Aga kas mind ei lastud, rohkem ei lastud vist. See oli fresh. Ma arvan, et selle reistraki alguses... Tuulikute juures oleme. Mul on bandage'id on siit arvastatud. Mul on ka bandage'id olemas, aga mul on verd vaja. Aga selle vere saamus kõik. Kas see on killi või niisama? Tavaline türuku keha. Kõigi jookseb sinna, toh. Sa oled esimest tuulikõrsa. No, jookseme tagasi telkidesse. Okei, ma lähen ka telkides. Kurat... Ma näen, keegi tuleb maja juurest. Mis maja juurest? Ja, see, mis metsa sees on. Jaa, tuleb mina. Näen teid ja... Toh, kui killi ja... Üks vend logis välja ju kurat. Vaata see, kes kuuse ajast lastakse mind. Kuskil siin samas AKS-iga. Shhh,